Maupay nga gab-i ha aton ngatanan, naanhi kita yana ha Can-avid, Eastern Samar, kun diin nag-aarak it ira mga giant lantern. Nga naglinibot-libot kami kanina para bilngon kon hain pinakamaupay nga lantern, pero uusa la an amon napili nga lantern. Yan. Oo, ikaw ang nanalo. Barangay. Okay, ang amon na napili nga lantern, waray iba kundi an Barangay Rawis. Ayan, Barangay Rawis sa Magdaog, brother. Shout out ko pala kan Bullet. Yan. Kan Denmark. Bullet din ako. Rivera family. Yan, kay Bullet daw. Barangay Rawis, I love Barangay Rawis. Yes, kun diin nakikita an mga maghusay ngan mga gwapo. Bullet. Barangay Rawis. Bullet, di na kami tiyo kuan. Giant lantern. Yes, yan. Sikat ka na yana, Bullet. Gidako eh. Panalo na kamo, ha? Ayaw niyo kami ngangalimtin, sikat na kamo. Okay? Yan. Gidamo eh, mga, siguro mga, pila niya? Bisan mo rin dinhi angga, Ibalong. Bisan lahat ka mga buhay, Ibalong. Pira nira, pira nira, pira nira nga Para mako nagtataragay kamo. Pira nira nga kuan nga lantern, mga siguro mga estimate ko, mga 50. 50 siguro. 50 nga lantern, pero an Rawis la nang ginkadi, ha. An Rawis. Mapainom ka ako. An Rawis ang daog. Dara kay ano, an nagpadaog ha ira, kay damo an isda. Damo an isda han ira lantern. Oo. Pagkikita ko pala hin lantern nga may kurimpi, may isda, may-ada pa niya shell. Pero waray niya perlas ng silanganan. Asa lan? Uy, may perlas niya. Yadi. Nahulog. Yadi, kabibi. Nanunubig. The best, Rawis. Bullet pa daw. Oh. Kan Bullet, congrats. Congrats sa inyo, ha? Yan. Bye-bye. Thank you.